Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Еснагь еиԥш уахагьы ҳарзааҭгылоит илахҿыху, иҿыцӡоу аспорт жәабжьқәа. Иԥшьоу Аиааира мшы инадҳәаланы иаҳгәалаҳаршәоит Аԥсны зхы ақәызҵаз аспортсменцәа фырхацәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионат. Аԥсуа қьаҭасыҩ Ҭырқәтәыла. Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз ашьапылампыласҩы қәыԥш Даур Ахвледиани изку аочерк. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат анаҩстәи атур аҟны еиԥылеит атурниртә таблица хацзыркуа Гагратәи Афонтәи акомандақәа. Урҭ реиндаҭлара атрибунақәа рҟны адгылара ӷәӷәа хылҿиааит. Гагратәи акоманда 2012 шықәсазы ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионцәан, уажәгьы дара алшара бзиақәа рымоуп рхы аадырԥшырц азы. Уи азыҟаҵаҩ хада Ҭамаз Еныкь ахәмарра иалагаанӡа ҳиҿцәажәеит. В чемпионате не бывает финалов, но как бы финальная игра, игра за первое место. Я думаю, что будет очень интересная игра. И думаю, что и болельщиков будет много, и со стороны гостей, и наши односельчане тоже придут. И зелёное поле всё покажет. Им есть что доказать, нам есть что доказать, и поэтому я думаю, что будет очень интересный футбол. Даур Ахвледиани ихьӡ зху ашьапылампылтә дәы аҟны атрибунақәа ҭәуп, ахәмарра иахәаԥшырц, насгьы Афонтәи акоманда иадгыларц имаҷымкәа ауааԥсыра ааит. Зегьы аиааира иазыԥшуп. Абар аҩ-командак адәы инықәлеит. Всё, ваше начало. Ахәмарра актәи ахәҭаҟны аҩ-командак ажәылара рҽазыркит. Афонтәи акоманда ахәмарҩы Владимир Аргәынаа аха маҷ иоуит, уи азы Гаграа рыхәмарҩы игәы иҽанырҵеит. Ахәмарра 45 минуҭ нҭыкәкәа ицеит, мпылкгьы амба иҭамшәакәа. Иазгәаҭатәуп уи азы акомандақәа алшара бзиақәа шрымаз. Аиндаҭлара аҩбатәи ахәҭа аҽеиҩшамҭазы ампыл ҭаиршәит Афонтәи ахәмарҩы Алмас Аҩардан. Ахәмарра анҵәаразы минуҭқәак шагыз пенальти ампыл асра азгәаҭан. Дымҩашьакәа ампыл ҭаиршәуеит Гагратәи ахәмарҩы Асҭамыр Ҵышәба. Абри алагьы акомандақәа ахәмарраҿы еиҟарахеит кәаталала. Эмоции только положительные. И на самом деле очень рад, в первую очередь, за то, что у нас играли все наши ребята, которым по 16, по 17 лет. И те ребята, которые нам помогали, все сплотились и жили одной семьей, одной командой. Мы начали только в январе месяце. Вы нас, по-моему, еще на снегу снимали. И мы вот добились своей цели. И что приятно, на самом деле борьба была, и Гагра была достойна, и мы были достойны. Две команды, наверное, я не знаю, было в истории чемпионата Абхазии, что без поражений две команды прошли, и чемпион определился, только там 2 очка разница. Азеиԥш еихшьалақәа рыла Гагра 44 кәатала рымоуп, Афонаа 43. Аԥсны ачемпионат азыхәтәантәи аикәшараҟны Афонаа Галтәи Самырҭаҟан иацыхәмарраны иҟоуп. Иазгәаҭатәуп, уаанӡа ҩынтә инеишьҭаргыланы Афонаа ахраҿа хада рҽаԥсарҭәхьан. Ҵыԥх аҳамҭа ргеит Нарҭаа. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат иазку инеиҵыху ахҳәаа шәыдаагалоит иааиуа ҳҭыжьымҭаҟны. Аԥсуа қьаҭасыҩ қәыԥш Амина Аншба Ҭырқәтәыла имҩаԥысуаз атурнир аҟны араӡын даԥсахеит. Уи аиааира лыдаҳныҳәалоит, лаԥхьаҟагьы ақәҿиарақәа лзеиӷьаҳшьоит. Иласуи ихьанҭои атлетика ахкқәа рзы ареспубликатә еиндаҭларақәа мҩаԥысит Аҟәа. Асида Саӷариаԥҳа иаҳлырдыруеит уаҟа зҽалызкааз, иара убас зымчи зылшеи еиҳахаз. Иласу атлетика аспорт хкқәа зегьы раҳкәажә ҳәа ахьӡ ахырҵахьеит. Аԥсны ари ахкы аҿиараҿы ауадаҩрақәа ыҟазаргьы, урҭ рыԥырҟәааразы араионқәа реиҳарак рҿы аҿар адыԥхьалан иазыҟарҵоит. Иласу атлетиказы Аҟәатәи ареспубликатә стадион аҟны иаартыз аицлабра еизнагеит хаҭалатәи акомандақәа ааба, урҭ рахьтә Аҟәатәиқәа хԥа. Ашкол хәыҷқәа реиԥш араҟа рҟазара аадырԥшыр рылшон агәаҳәара змаз зегьы. Атурнир аартуа аиҿкааҩцәеи уи алахәылаҩцәеи ирзааҭгылеит амҩаԥгатә зыхьӡала еиҿкааз Асовет Еидгыла абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩцәа Олег Барганџьии Борис Киути. Аиҿкааҩцәа рықәгылараҿы ирҳәеит атурнир амҩаԥгара хықәкыс иамоу. Мы все очень рады вас приветствовать, дорогие юноши и девушки, на сегодняшних соревнованиях, посвящённых памяти двух замечательных людей нашего народа. Это Алику Барганджи и Борису Киут. Они на самом деле вложили очень много сил, очень много терпения, ну и, конечно же, знания, профессионализма, квалификации в то, чтобы вырастить на абхазской земле хороших спортсменов. Убас ари атурнир аҟны зегь реиҳа ишьҭыԥу ауашәақә аԥара, ацәыргыла ахыԥара, еиуеиԥшым адистанциақәа рыла аҩраҟны еиндаҭлон ашкол хәыҷқәа. Иазгәаҭатәуп есышықәса аицлабра иалахәу рхыԥхьаӡара шеизҳауа. Аԥсны иласу атлетика аҿиараҿы злагала дуу Лолита Назарс акыр шықәса ҵуеит аицлабра аӡбаҩ хадас дыҟоуижьҭеи, лара лкомандақәа ҩба араҟа иалан. С каждым годом на эти соревнования всё больше и больше участников. Дети, которые не знали этих тренеров, узнают о их достижениях, об их успехах, и это остаётся в памяти. Мы в программу ввели те виды, которые были основными у этих тренеров. Олег Евгеньевич Барганджи сам был прыгун в высоту, мастер спорта, и, естественно, прыжки в высоту, как коньком этих соревнований. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, еиҳа ираԥызго ҳәа ргәы ацԥыҳәаны еиндаҭлон. Убас Аҟәатәи аспортшкол ааӡаҩ Арнольд Џьапуа атлетикатә хкқәеи ашколтә спартакиадақәеи рыҽрылаирхәуеит. Арԥыс ҷыдала аспорт бзиа ибоит, азҿлымҳара ҳаиҭоит. Сара иахьа ара салахәуп, аԥара салахәуп, сгәыӷуеит аиааирагьы згап ҳәа. Ҩышықәса ҵуеит ари аспорт салахәуижьҭеи, аԥхьахәқәагьы даара имаҷымкәа изгахьеит. Иласу атлетиказы Аԥсни уи анҭыҵи зҽалызкаахьоу Анастасиа Самсонова аҳҭнықалақь ахьӡала дықәгылоит. Лара 400 метра аиԥхныҩлареи ауашәақә аԥареи рҿы илаԥызгоз ҟамлеит. Я тренируюсь упорно и на каждых соревнованиях почти всегда занимаю первые места. А в России я заняла, была в Краснодаре, заняла третье место. Пускай все занимают первые места и добегают хорошо. Иласу атлетика хказы Аԥсны аспорт азҟаза Инга Қарчаа ақалақь аҿы имҩаԥырго аицлабрақәа рахь даауеит. Лара ӡбаҩысгьы дыҟоуп. Аҟәеи Гаграи есымша алҵшәа бзианы иаадырԥшуеит, ахәыҷқәа рҽазыҟарҵоит, зегьы убырҭ ирыхәаԥшны аспорт бзиа рбалар ҳҭахуп, рҽаладырхәларц, и абас иҟоу атренерцәа рыхьӡ рхамышҭуа имҩаԥгалатәуп, зныкымкәа, ҩынтәымкәа. Ахәыҷқәа гәахәара дула ирыдыркылеит еиуеиԥшым аспорт еиндаҭларақәа. Гагра ахаҭарнак Мураҭ Кәпалба иара ихьӡарақәа зегь здиҳәало иазыҟаҵаҩ Роман Китиа иоуп. Сара иахьа абра Гагра акомандаҿы салахәуп, убри акоманда ахьӡ аасырԥшуеит, аԥараҿы сыҟоуп. Рхәы бзианы иаадырԥшуеит, нас, иӷәӷәақәагьы ауп, макьана аҩбатәи аҭыԥаҿ сгылоуп. Еиуеиԥшым адистанциақәа бжьаҵаны аҩраҿы актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәа Никита Ексузиан, Руслан Тополиан, Никита Цветков, аҭыԥҳацәа Алина Ханикериан, Гәылрыԥшьынтә Кристина Мырцхәлаа. Ауашәақә аԥараҟны зегьы ираԥыргеит арԥарцәа рыбжьара Гагрантә Виачеслав Мороз, ацәыргыла ахыԥараҿы рҽалыркаауеит Девид Маргиа, Аҟәа, Даниил Арӡынба, Сабина Партанаӡе, Гәдоуҭа. Зҽалазкааз аиҿкааҩцәа рыхьӡала иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Аҳҭнықалақь иахыркәшахеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра зхы ақәызҵаз аԥсуа жәлар ргәалашәара иазкыз ихьанҭоу атлетиказы ареспубликатә турнир. Иахьатәи амш азы ҳтәылаҟны ари аспорт хкы аҿиара ахьрызҳауп, аҽазыҟаҵарҭатә залқәа рыҟамзаара иахҟьаны. Иара ахьаҿио Аҟәа, Гәдоуҭа, Ҟәлан ақыҭа рҿы ауп. Ари ахкы аҿиара ахьрызҳауазы асекциахь иаауа ахәыҷқәа мап рцәырымкыр ада ԥсыхәа рымам. Основная проблема — это залы. И четыре команды, здесь ни у одного нету зала в таком плачевном состоянии. Сами видите, где занимаемся, где выступаем. Ну, держимся на энтузиазме. Не имея зала, мы не можем веса поднимать. Только маленькие веса, они всё время не могут же поднимать. Они растут. Растут, соответственно, помост нужен, штанга новая нужна, инвентарь нужен. Гәдоуҭа ақалақь аҟны ҩышықәса роуп атлетика хьанҭа асекциа аатижьҭеи, аха уажәнатә қәҿиарала иқәгылоу узқәгәыӷша атлетцәа ыҟоуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы аҭыԥҳацәагьы. Мариа Князева аштанга ашьҭыхраҿы зегьы дыриааиуеит. Меня тренирует Рауль Джикирба. Пришла я как-то сама просто. Пришла на стадион, подошла к тренеру и сказала то, что хочу заниматься. Он сказал то, чтобы я пришла, и я начала ходить. Занимаюсь я 4 месяца. Тяжелая атлетика — это, наверное, самое главное для меня. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара иҟоуп акыраамҭа ари ахкы аҟны зҽазыҟазҵо, урҭ рхыԥхьаӡараҿ дыҟоуп абаҩхатәра злоу Калдахәаратәи арԥыс Елҟан Лазба. Ааигәа Елҟан Урыстәылатәи аиндаҭлараҟны актәи аҭыԥ аанкыланы дхынҳәит, иахьагьы аиҳабацәа ишьҭырхуа 70 кьыла иҟоу аштанга дацалоит иара. Сара исыхьӡуп Лазба Елҟан. Сара аштанга 5 шықәса салоуижьҭеи иҵоит. Аспартакиадаҿы ҩынтә аиааира згахьеит, Шәача сцахьеит, Аҟәа сцахьеит, аԥхьахәқәа аазмыргахьеит. Иахьа аицлабраҿы сара 40 кьыла иҟоу шьҭысхит. Елҟан иазыҟаҵаҩ аспорт азҟаза Иасон Кьахьба акыр шықәса ҵуеит ақыҭаҿы зыҟаҵаҩыс аус иуеижьҭеи. Ихьанҭоу атлетика иуадаҩу спорт хкуп ҳәа иԥхьаӡоуп, аха арԥарцәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы уи рҽазыркуеит. Викториа Исоглеи мызк роуп аҽазыҟаҵаҩқәа рахь иҟоуижьҭеи. Изначально меня это как бы затянуло, заинтересовало. Вот с тех пор я уже около месяца занимаюсь. Сегодня у меня первые соревнования, и я добилась того, ну, поставила уже свой рекорд. На толчке я поставила 25, а на рывке 35. Еиуеиԥшым акатегориақәа рыҟны актәи аҭыԥ ааныркылеит Гәдоуҭантә Омар Хазырџьан, Лаша Џьыкырба, Аҟәантә Дионис Фитозов, Михаил Акопиан, Даниели Дауҭи Аграа Ланхәа. Аиндаҭларақәа рнаҩсгьы араҟа алԥшаарақәа мҩаԥысуеит, атехника бзиа аазырԥшуа аспортсменцәа аҳәаанырцә ақәгылара иаздырхиоит. Асида Саӷариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Инаҳагӡоит ҳапрограмма, шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Аҟәа иаартуп аиааира храҿ агара иазку асамбо азы аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи рыбжьара 14-тәи жәларбжьаратәи атурнир. Иара еиҿыркааит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакеи адзиудои асамбои рзы Аԥсны Афедерациеи. Иара убас спонсор хадас иҟоуп Аҟәа Фон. Аиндаҭлара иалахәуп Аԥсни Урыстәылеи рҟынтә 400-ҩык ақәԥаҩцәа. Шәача, Риазан, Краснодар, Новочеркасск, Ростов, Адыга, Аахыҵ, Уаԥстәыла уҳәа рҟынтә ақәԥаҩцәа. Иазгәаҭатәуп сынтәа арахь иааз аспортсменцәа рхыԥхьаӡара ишацлаз. Абаҩрҵәыра зҽаԥсазтәыз аусзуҩ жәларбжьаратәи акатегориа змоу аӡбаҩ Иван Стахиев ари атурнир ахь ааԥхьара ирҭеит ӡбаҩы хадас. Иара иҳәеит ҳфедерациақәа реизыҟазаашьа арӷәӷәареи ҳаицлабра аҩаӡареи дшазҿлымҳау. После августа, когда вот Всероссийская Федерация России и Федерация самбо Абхазии подписали между собой договор о сотрудничестве, вот, меня сюда пригласили для того, чтобы, ну, воочию убедиться, который здесь вот организован, и какие недочёты, какие плюсы, какие минусы, чтобы на федерации вот это всё донести и более плотно сотрудничать с вашей организацией. Ақәԥаратә уарҳал аҟны аспортсменцәа еиндаҭлон 42 кьыла инаркны 78 кьыла рыбжьара. Иубартә иҟан еиндаҭлоз ақәԥаҩцәа техникала ишазыҟаҵаз. Ҩыџьа срыцеиндаҭлон, аӡәы Адыгеиа диакәын, егьи Краснодарский край. Даара рхы ибзианы иаадырԥшит, исацықәԥеит, хәыҷыкгьы сааԥсеит, аха афинал аҿы исықәшәо даԥснытәиуп, зныкымкәа ҳаиқәшәахьеит, даиааип иаҳа иӷәӷәоу. Аԥсны адзиудои асамбои рзы азыҟаҵаҩ хада Андреи Погосов иҳәеит, арахь иааз аспортсменцәа зыҩаӡара ҳараку актәи аразриад змоу еизгоу акомандақәа ирхыԥхьаӡало шракәу. Мы эти соревнования и проводим для того, что в первую очередь для наших ребят, которые выезжать не могут на отборочные соревнования, потому что нас допускают только по российским документам. А здесь как раз мы эти соревнования проводим, чтобы и наши дети, которые, ну, не имеют гражданства России, здесь могли участвовать. И приглашаем очень много команд российских. Черкесск акоманда ахаҭарнак Валери Биатов раԥхьаӡа акәны аиндаҭлара иҽалаирхәеит. Арԥыс ҳиаҿцәажәеит, иара иҳаиҳәеит аҭыԥантәи ақәԥаҩцәа рыцеиндаҭларазы агәаҳәара шимаз. Я наслышан, что в Абхазии очень сильнейшие спортсмены по вольной борьбе и по самбо. Я хотел бы выйти с ними на ковёр, побороться, получить какой-нибудь опыт, набраться. Атурнир мҩаԥыслоит хымш, иазҿлымҳау зегьы ирылшоит иааины иахәаԥшырц. Асида Саӷариа, Михаил Братухин, «Аспорт адунеи». Анапылампыл ахь ҳаиасуеит. Аҟәа имҩаԥысит ари аспорт хкы азы жәларбжьаратәи атурнир. Асида Саӷариаԥҳа иацылҵоит ажәабжь. Анапылампыл асраҟны аихьӡарақәа змоу Алана Харчлааԥҳа иахьа Пицундатәи акоманда здықәгылоит. Аспорт аҟны лассы ҟазшьа ҷыдақәа шьҭызкааз ҳәа дыԥхьаӡоуп. Лара зынӡа дқәыԥшуп, Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы иаалырԥшуа алҵшәақәа урықәгәыӷыртә иҟоуп. Уажәазы Лана ажәылаҩ позициа аанылкылоит. Я занимаюсь волейболом уже 4 года. Мне это удаётся, мы выигрываем, мы проигрываем. Но главное в игре — это не победа, а участие в ней. Я была в Лазаревске лучшим игроком, выезжала во Владикавказ, занимали второе место. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху аспортхан аҟны ихацыркхеит Аиааира амшныҳәа иазку анапылампыл азы итрадициатәу жәларбжьаратәи атурнир. 11 шықәсоуп иааиԥмырҟьаӡакәа ақалақь аҿы имҩаԥыргоижьҭеи, уажәы аицлабра аадырԥшуеит 10 командак. Урыстәылантәи ааԥхьара змаз маҷҩымызт, изымаазгьы рацәаҩхеит. Урҭ рахьтә Самара аҳабла аадырԥшуеит ҩ-командак. Аиндаҭлара мҩаԥысуеит ақәыԥшцәеи аҭыԥҳацәеи рыбжьара. Ари аицлабра 11-нтәиуп. Аха сынтәа акыр сақәгәыӷуан, асасцәа рацәахоит ҳәа, аха амамзаара иахҟьаны аҭел ҟарҵеит, ҳазнеиӡом ҳәа. Иааит ҩ-командак Самарантәи, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Аиҩызара иаразнакала уажәшьҭа иузеилкаауам, раԥхьатәи ахәмарра аҽноуп, аха сахьахәаԥшуа, дара рықәра ахьыҟоу хар амаӡам. Атурнир еиҿыркаауеит Аҟәа ақалақь ахадареи аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилак. Я всех приветствую, дорогие гости, участники соревнования этого 11-го международного турнира «Кубок Победы». Ну, спортсменам я пожелаю показать красивый волейбол, будем болеть, пусть победит сильнейшая команда. Аицлабра аадыртит Гагреи Самаратәи аиҳабыратә гәыԥи рнапылампыласыҩцәа. Аԥшәымаҵыс Гагра ахәмарра хәҭақәа хԥа рҿы иаиааиуеит, 3:0 ҳәа акомандақәа еиԥырҵит. Ну, можно было побороться, можно было выиграть, но как-то расслабилась. А что помешало? Не собрались, наверное, в нужное время. Аиндаҭларақәа мҩаԥыслоит ԥшьымш, иаиааиуа ҳҭыжьымҭақәа руак аҿы ишәҳардыруеит еиҳа зҽалазкааз акомандақәа рылҵшәақәа ртәы. Асида Саӷариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Хҩык аԥсуа боксиорцәа қәыԥшцәа Минск имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атурнир рхы аладырхәит. Урҭ Германиа, Италиа, Израиль уҳәа аҳәынҭқарра дуқәа рхыԥхьаӡараҿы рхы аадырԥшит заманала. Рхатә бираҟ аҵаҟа ақәгылара алшара рымамызт, аха иреиҳау алҵшәақәа рыҽрыԥсартәит. Алиас Леиба, Александр Сариан, Лаша Акаба ахьтәы медалқәа рыҽрыԥсартәит. Аҭаҷкәымҟьаҩцәа азыҟарҵоит Алик Кардиоглы, Ираклий Ҵурҵумиа, Алиас Агрба. Аспортсменцәа атурнир рхы аладырхәит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аԥшьгарала. 1992 шықәсазы иалагаз Аџьынџьтәылатә еибашьра аԥсуа жәлар зегьы еиднакылеит, аҳәаанырцә иҟаз ргәы иауамызт, рыԥсадгьыл ахьчаразы еихон Аԥсныҟа. Урҭ дреиуоуп анаҩстәи аочерк зызку, Аԥсны афырхаҵа, аспорт азҟазаразы акандидат, ашьапылампыл асыҩ нага Даур Ахвледиани. Даур Ахвледиани диит ԥхынгәымза 10, 1967 шықәсазы Гагра. Араҟа иара дшыхәыҷыз ашьапылампыл агәыбылра икуеит, дагьыхәмаруеит аҭыԥантәи акомандазы. Раԥхьатәи азыҟаҵаҩыс диман Зураб Кәыциа. Даур дышқәыԥшыз Динамо Аҟәа дахыԥхьаӡалахоит, аамҭак азы уи капитанс даман. Уи адагьы дыхәмаруан Жемчужина Шәача, Уралан Елиста акомандақәа рзы. Иҩызцәа изларҳәо ала, иара акоманда ахәмарыҩцәа зегьы еидкыланы хырхарҭак ала аус дируан, авторитетс дрыман, ашьапылампылтә дәаҿы ахьчара дазкын. Он к себе очень был требовательный, он каждое утро бегал на зарядке, заставлял молодое поколение вместе с ними, чтобы бегали. Ну, один из примеров, вот Руслан Аджинджал, совсем молодым у нас был в команде с Бесланом вместе. Я так и говорил, что это когда-то тебе в пользу придёт. Оно, видимо, и пришло. Руслан вырос в хорошего профессионального футболиста. Был всегда и лидером, и всегда его выбирали капитаном команды. Человек был такой работоспособный. Аибашьра ианалага Даур Урыстәыла дыҟан. Иреиӷьу ахәмарыҩцәа ашьапылампыл иахьасуаз актәи алига иаҵанакуаз Уралан ақалақь Елиста акоманда даланы дыхәмаруан. 27 шықәса зхыҵуаз ашьапылампыл азҟаза иҩыза еицырдыруа ашьапылампыласҩы Роман Ҳагба дицны иԥсадгьыл ахь дхынҳәуеит Аԥсны ахьчаразы. Гәдоуҭа араион Бзыԥҭа ақыҭа абазахь инанагоит аԥсадгьыл ахьчаразы иааз аспортсменцәа. Иҩызцәа рабжьгарала ахәмаррақәа нимыжьит Даур. Аибашьра анцозгьы дцалон, анаҩс дхынҳәуан аибашьра адәахьы. Март 16 рзы имҩаԥысуаз ажәылара далахәын Даур Ахвледиани. Уаҟагьы фырхаҵак иаҳасабала ихы ааирԥшит. Ихәыз иҩызцәа ижәҩа иқәҵаны ашәарҭара иалигеит, рыԥсқәа еиқәирхеит. Ицеибашьуаз, зыԥсы еиқәирхаз иҩыза Владимир Мықәба дигәалаиршәоит ашьапылампыласҩы дфырхаҵаны, збызшәа бзианы издыруаз, зыԥсадгьыл иеиҷаҳауаз уаҩны. Наш батальон назывался пятым батальоном. Ну, вот когда Гагру мы освободили, ну, естественно, все мы знаем, что он хорошо в футбол играл, и он поехал, мы ему говорим: «Поезжай, лучше зарабатывай там деньги, чем здесь находиться». Ну, он поехал, через некоторое время опять приехал, он сказал: «Я не могу так себя вести, я, говорит, должен быть рядом с вами». Аҟәа инахарамкәа иҟаз аҭыԥ аҿы иҷаԥшьон Даур иҩызцәагьы иаргьы. Цәыббра 22 1993 шықәсазы Гәдоуҭантәи уахь ианаауаз, ԥыҭҩык арԥарацәеи иареи амҩа ишықәыз ауп аиҿахысра ду ишалагаз. Уаҟа быжьҩык иҭахақәаз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Даур Ахвледиани. Там много их было ребят, и когда они хотели повернуть на ракетную часть, их туда не пропустили, сказали, мол, езжайте вниз. Ну, ребята начали говорить, что дайте, там весь наш батальон находится, мы хотим туда попасть. И один из тех, кто на блокпосту стояли, сказал, что мы, мол, испугались туда ехать, там тяжелее, езжайте вниз. У них там маленький инцидент произошёл, и они все поехали туда. И там вот, если память мне не изменяет, человек семь погибло, и двое было раненых. А один из них был Даур бедный. Иахьатәи аамҭазы Даур Ахвледиани ихьӡала есышықәса имҩаԥыргоит ақәыԥштә шьапылампылтә турнир. 1993 шықәсазы ихьӡ ахырҵеит Гагратәи астадион. Уи Аԥсны иҟоу иреиӷьу адәқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Ашьапылампыл азы КОНИФА адунеи ачемпионат ахәмаррақәа араҟа имҩаԥысуан. Ашьапылампылтә дәы еиҳабыс дамоуп Даур Ахвледиани иҩыза, еицырдыруа ашьапылампыласҩы Роман Ҳагба. 27 шықәса дшырҭагылаз иҭахаз ашьапылампыласҩы, Аԥсны афырхаҵа, аҭаацәара даламлацызт, ахшара имамызт. Аха ари ашьапылампылтә дәы аҟны наӡаӡа инхоит афырхаҵа ихьӡ. Ара ҳаԥхьаҟагьы иазыҟарҵалоит ашьапылампыласҩцәа қәыԥшцәа, абиԥарацыԥхьаӡа еимырдалоит згәыхәтәы иахьымӡаз аспортсмен нага афырхаҵа ихьӡ. Шәара шәахәаԥшуан аспорт ӡырызго адырраҭара «Аспорт адунеи». Арҭ амшқәа рзы иазгәаҳҭо аиааира мш шәыдаҳныҳәалоит. Абзиараз!